Je suis heureux d'enfin me réveiller à tes côtés. Grâce à toi, j'ai passé la meilleure nuit de Saint-Valentin de ma vie. Je me souviens de la première fois que je t'ai vue. Quand tu as franchi le seuil de ma boutique, j'ai su que tu serais la bonne. Tu étais tellement belle et radieuse. Tes cheveux paraissaient enflammés par les rayons du soleil. La lueur grivoise laissait entrevoir tes courbes voluptueuses à travers ta petite robe céruléenne. Ce spectacle me ravit à la fois l'esprit et le cœur. Le temps passe tellement vite, je n'en reviens pas. Notre première véritable rencontre eut lieu quelques semaines plus tard. Il y a de ça déjà 6 mois et 2 semaines. Je fus vexée car tu ne te souvenais pas de moi. Comment avais-tu pu m'oublier alors que tu avais gravé ton image de façon indélébile dans mon âme? Il ne s'était pas passé une journée sans que je pense à toi. Et toi, tu ne te rappelais même pas être entré dans ma boutique. Mais qu'importe, je n'allais pas me décourager pour si peu, tu connais mon opiniâtreté. J'étais vraiment prêt à tout pour te séduire. Je t'envoyais des cadeaux. Tu te souviens de ce cœur de singe momifié? J'avais vraiment eu beaucoup de difficultés pour me le procurer. Mais cela en valait la peine. C'est du moins ce que je croyais avant de te voir le jeter dans la benne à ordures sans le moindre ménagement. Bon, tu n'aimais pas mes cadeaux à cette époque. Qu'à cela ne tienne, je t'offrirais des présents plus convenus. Malheureusement, tu restais insensible à mon charme. Et je fus complètement dévastée le jour où je reçus une ordonnance restrictive de la part du tribunal. Je devais tout recommencer. Repartir à zéro. Albert devait mourir pour permettre à Austin de naître. Je vendis la boutique et déménageai. Je mis en scène un accident de voiture. Aucun sacrifice n'était trop lourd pour toi. Pour le rendre plus crédible, j'avais déterré un cadavre dans une tombe toute fraîche. C'était plus facile pour effacer les traces de mon passage. Je me créai une toute nouvelle identité. Il semblait que tu préférais les blonds. Austin obtint rapidement tes faveurs. J'en étais presque jaloux. Nous étions ensemble depuis près de 3 mois. Pour fêter cela, je t'invitais chez moi, pour passer un bon moment à l'approche de la Saint-Valentin. Tout se passait bien, nous passions un très bon moment, romantique à souhait. Nous regardions une comédie horrifique, quand je décidai de te faire une confidence. Je n'en pouvais plus de garder ça pour moi. Être Austin commençait à me peser. Mais lorsque je t'ai avoué être cet homme que tu avais rejeté comme un simple déchet, pour je ne sais quelle raison, cela parut t'effrayer. Je dus te bâillonner de ma main pour que tu arrêtes de crier. Tu refusais de m'écouter, mais je devais te faire comprendre la profondeur de mon amour. Je perdais patience face à ton comportement tellement irraisonné et déraisonnable. J'eus malheureusement la main plus leste que je ne voulais, et tu perdis connaissance. À ton réveil, tu te montras beaucoup plus calme, et tu acceptas mon invitation à dîner. J'avais tout préparé avec soin. N'oublions pas l'ingrédient secret qui me permettrait, j'en étais certain, de te garder à mes côtés aussi longtemps que je le désirerais. Je ne devais pas me louper. Après tout, ce serait notre première Saint-Valentin ensemble. J'avais entendu ce moment pendant une éternité. Tu n'étais pas très loquace. Qu'importe, tu étais à moi à présent, c'était le plus important. Je ferais la conversation tout seul. J'avais suffisamment de verve pour nous deux. Lorsque j'eus enfin terminé mon repas, je t'emmenai à l'étage pour rejoindre ma chambre. Je te déshabillai avec empressement et je te jetai sur le lit. Cette nuit d'amour fut exceptionnelle malgré ta rigidité. Au fur et à mesure que la lumière matinale éloigne les brumes du sommeil, je prends conscience d'un problème majeur. Mon amour, comment vais-je te conserver ?